بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye añáráre Allar waste zoma óiballa, dola óiballa, elómi hodún masail ól buzíballa, fúniballa, din cíkiballa, Allah tabaraka wa taala ye Allar waste dola óiballa toufik diye de yián beca beci cúkuriya. Aziya doros takriban beci lamba no óibo, kiyólla masail de hétolla. Masail beci hoilé óite fare foórai zaiboi, hétolla bóli masail. Incáallah, yad táibo aziya bana uzu banaiyum. Aziyar mujmal óiye de uzu banon, uzur ahkam hondilla, uzu hon hísafe báñgi zagói. Baade uzur mazé ki golot ókkol asé, nomazor mazé hodún golot ól asé, e golot ól ín loi félai, aiyédde haftar mazé Allaye toufik dile incáallah nomaz foriyum. Tóile aziya zeéñtte niki uzu banaibálla hoóir, tóile uzu bana foredde kiyólla, hóde ما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. Honó wajib tamam óiballa, kamal óiballa, ar kessú lagedde óile, hámaha zorurot beci de óile, cis yían wajib. Toi nomaz hámaha fori za forer, nomaz wajib. Nomaz sóiyi óiballa bóli uzu bana forer, uzu yó de asé wajib. Nomaz fora forer, musolman óile manúic íbattú hámaha nomaz fora forer. Kafer ó nomazor motlub, kaferottú Allaye nomazor hísab goríbo, lekin nomaz foille manúic íbattú kobul no óibo. Kiyólla? Kafer de hétolla. Lekin nomaz kiyá no forer, hoite fiça háibo. Toi fiça hádde kiyólla? Nomaz no fore de hétolla. Nomaz foille kobul goríbo né? Kobul no goríbo. Kiyólla? Kafer de hétolla. Tóile tar uore suwa azab dhebol dhebol. Tóile nomaz zeéñtte niki fora forer, Allaye nomaz forinna ólor taarif gorer, Allaye hódde hondilla, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Nomaz mosjid bóraibó de hone? Hóde zar bútore niki iman asé. Allar baade kiyóre no dhora, nomaz fori za. Tóile etolla bóli nomaz añárattú fori za fore. Tóile Allaye añáráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. Tóile dur loi age ayat ibá. Allah tabaraka wa taala añáráre ayat ibár mazé hodún hotá ól hoi zar. يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainnó de bonda ól, ó añár bonda ól, musolman bonda ól, mumin bonda ól, añáre manódde, añáre dhoródde bonda ól. إذا قمتم إلى الصلاة. Nomaz olla foribálla aiccó de óile, qum, tíyon. Hétolla hoóde baaz ulama óle faida, hámaha zorurot no. Hoóde hamot hoó, hamot hoibar age lóti tíyai zon goi bála. Nomazor mazé muazzine hamot hoóde diyar yá lóti tíyai goi bála de, kiyólla sof uzu de hétolla. Lekin ahéri thaim hoódde nuázolla tíaibar hoódde قد قامت الصلاة. Nomaz kaim óiye, tuñí aijjó bóriyo no, tuñí mosjidor mazé zettó niki asó tíai zogói. Ibá ahéri wokto. إذا قمتم إلى الصلاة, nuáz tíaiyóre foró. Te nuáz boói foillé ekká tíai fori faredde manúic ibáye. Hoódde forozor mazé tíai fori faredde manúic ibáye hámaha tíai foró. Nofoliyar mazé ekká. Jamahirul ulamaye hoiyé tíai fori faredde óile tíai foró. Lakin ar hodún ulama ókkole hoódde nofoliyar mazé, sunnotor mazé boói foittó saádde óile tíai fori fare de íte yíayo fare. Boói foittó saádde óile tíai fori fare de íte hoódde yíayo fare. Kiyólla? Hoódde suwab eddók faibo de. Toi tuñí guñça suwab foódde eçé, kamil mukammal suwab foódde eçé, eddók suwab olla ká tuáñttú ador beci óiye, en gali goiye boói ekká nuáz fora forer, tíai nuáz fori fare de manúic ibá. Toi ibá eddók suwab foódde ibár dolil hoçé? Hozorot Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, tañí riwayat gorédde hádis Tabaranir mazé, hádis hodún ulama ókkole hádis mokbul hádis buli hoó, hásan buli hoó. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, manúic uggúa nofoliya nuáz boóiyaré forér, hoódde دعه, manúic ibáre eri do. Ibá nofoliya nuáz boói forédde híballa eddók suwab. Toban, tíai farenna mani, óite fare honó uggúa manúic tíai fori fare, lekin honó wokto ítarattú biyaram óiye, toi biyaram óiye de wokto manúic ibá tíai farenna no. Eén no buijjó de añár hotáttú hoccá manúic hámaha tíai fora foribó. Hítattú biyaram óiye eddin tíai no farer. Hítattú eddin zohóm óiye tíai no farer. Eddin tará honó amaliya goijjé, honó elaj goijjé. Tóile manúic ibá tíai no farer. Tóile eén no hoiyó de mosjidor mazé fúinni de tíai farer, to hámaha tíai fora forer no hoiyó. Tíai fara mani nuázor októr mazé tíai fara. Hoccá ók, bura ók. Baz ahyanan nuázor októr mazé manúic ibá mazur, manúic ibá biyaraimma, manúic ibá zohóm wala, honó hálot wala, ze hálot októ ibá te hálote hókum goríbo. Ói, إذا قمتم إلى الصلاة. Nuáz foitté tíaiyó de óile, فاغسلوا وجوهكم, muk dúiyo, وأيديكم إلى المرافق, át dúiyo, وامسحوا برءوسكم, matá mosá goijjó, وأرجلكم إلى الكعبين, dunú théng dúiyo. Hoódde uzur foroz hoón, hoódde sówan. Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala zendilla zikir goijjé. Toban tortib amottu asó, tofsilot. Age hodún ijmali loi zaigói. Dui tin motta gorí hoó foribó de kiyólla, cúndor gorí buzíballa. Ar ó bái ókkol, murobbi ókkol, beci zoruri hotá. Ar e hotáttu honó eén faida de no, añí háliga zani tuáñra no zano, no héndilla faida no. Ar tuáñra age no zainté aijja zano, e faida yó no. Ar e hotáttu tuáñrar ín golot, e faida yó no. Tuáñrar ín bilkúl sóiyi, e faida yó no. Ar e hotáttu faida óiye de, añárar hádisor kitabe hoódde, añárar adoijja nobi, adoijja rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam endilla gorí uzu banail. Tóile añárar uzu banare kiyas di añára. Añárar uzu banare nobir uzu bana hondilla de killa hawala di. Nizor ín nize honikiyóttu honikiyóre golot dóra no foribó, honikiyóttu honikiyóre sóiyi hoó no foribó. Kiyólla hoói faronne, ekmatro uggúa bura manúic uzu banadde, de félar, afári, zefári mari uçái félar. Hozorot Hásan edde Husein rodiyallahu anhuma dunú báiye deikké. Dunú báiyettú bura manúic uore dawot dito mone hoór, keéngorí dim, bicí gorom manúic ibá. Tóile dunú báiye hoódde bura manúic uore, hoódde, "Ó dada, aññí loi añár bái loi uzu banar mazé kessú ektelaf óiye. Añárar uzugín sóiyi noó de, tuñí ekkána aññí gobá táko na, añára dunú báiye uzu banai. Tóile añárar uzu haríyan sóiyi tuñí gobá diyó, faisala goijjó." Bura bá kúci óite la hákam. Tóile age Hásane banaiyé, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame banail uzu. Baade Huseine banaiyé, dunúa uzu eddilla, eçé forók nái. Hoódde uzu honnúa sóiyi, hoódde utáin cúkuriya. Uzu añár ibá golot de, aññí tuáñrattú aijja cíkilam. Tóile keén cúndor gorí buzáiye. Dairek dóri ki uzu banaiyó de ki eén hoi maramari di no féla. Tóile añárattú cúndor gorí buzá foredde kiyólla, aw cúndor gorí, cúndor gorí buzáibe dui dhoilla maáni di. Cúndor gorí añárattú buzá fore. Yáni, háliga hoóinnattú buzá foredde no, fúnoinnattú yó buzá fore. Cúndor gorí buzá forer hoóinnalla yó, cúndor gorí buzá forer fúnoinnalla yó. Kiyólla? Cíkibálla. Onorá beggúne zano, añí hoi fari, añáttu onorá bála zano. Jazakumullahu khairan. Bout bosór dinor hédmot goijjó, bout bosór nomazor hédmot goijjó, bout bosór Islamor hédmot goijjó, bout bosór nizor hédmot goijjó. E nomaz fori, Kuran fori, uzu banai, zikir gorí. Jazakumullahu khairan. Allaye añáráre aijjó mehrum gorí no felok, onoráre aijjó mehrum gorí no felok. E sual loi buli añí arekkán sual di. Sual no, yián ekkán boyan. Zeéñtte niki hodún sáhaba ókkol córab háiye hoilá, nomaz foijjé de Baitul Makdisor ikká, hín háram no, córab háram no hoilá háiye. Tóile cóhid ói giyói, mori giyói, Baitullah ken ói giyói, kibla Baitullar ikká ói giyói. Tóile ehón maincé hoódde, agor manúic hodún mori giyói de ítara Baitul Makdisor ikká nomaz fore, tarár hálot ken óibo? Age manúic hodún mori giyói de, córab háram óibar age córab hái mori giyói de, yá ken óibo? Tóile Allaye juab der de, وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم. Hoódde Allah, tuáñrattú tuáñrar Allah endilla ador, tuáñrattú tuáñrar bái endilla, endilla ador. Allattú bondalla edde nái né ador. Allar ador beci, Allar rahámot yáttu beci. Allaye age ham gorí giyé de ín ekzonolla yó batil gorí no dibo. Tarár ham tarálla hefazot gorí rakíbo, tuáñrattú sinta gorá no fore. Yá yó añárar agor ham Allaye batil gorí no dibo. Agor ham hóraf gorí no dibo, agor ham buzai no félaibo. Kiyólla? Ódode Allah razi goríbolla goijjé de hétolla. Tayyib. Uzur foroz sówan, ziín niki Kuranor mazé zikir óiye. Ekkán, فاغسلوا وجوهكم, muk dúa. Tuáñr mukor mazé nakot faní diya, galot faní diya, beggún muk. وأيديكم إلى المرافق. Dui lombor foroz, át dúa, iín kinkini fán. Tin lombor foroz, matá mosá gorón, hanor héçe bútore. Tóile tinnán. Sair lombor foroz, cén dúa. Fañs lombor foroz, tortibor sáte dúa. Kiyólla Allaye Kuranor mazé tortibor sáte hoiyé. Ar Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam zindigi bór uzu banaiyé de tortibor sáte. Tortibor hélaf no goré. Age théng dui félai baade kuli gorí en honódin no goré. Tortib. Só lombor foroz, muwala, muwala mani nuwala, añárar hoóde nuwala, aila zaile goi keno zabe? Báigi. Muwala mani ekkán át dui an cúaibar age arekkán duon. Ekkán át duiyaré hodiya don, hotá hon, lamba kissá hon, 1 gónta baade arekkán duon no. Uzu bana cúru goijjé, ekkánor fisari ekkán, ekkán, ekkán ói zon. Ekkána muktasar thaim dile, yíanor mazé honó guwári nái, zodi aijjó át no cúa de óre, át cúai zaga fán no táikko, tóile iín uzur foroz. Uzur mazé corot ki asé? Tóile to añára ehón foroz faiyí. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, uzur tortib dahái baade, هذا وضوء لا يقبل الله الصلاة إلا به. رواه أبو داود. Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde endilla gorí uzu bana foribó. Endilla uzu no banaile Allaye tuáñrar uzure kobul no goríbo. Nuwase kobul no goríbo, endilla ó foribó. Tóile ehón corot loi. Foila corot Islam, manúic íba musolman ó foribó. Musolman no óile uzu yó sóiyi no, nuwaz ó sóiyi no. Dui lombor corot manúic íbattú akol táa foribó. Manúic íba fool de óile, mojnun de óile, híbar uore nuwaz ó nai, híbar uore uzu yó nai. Tin lombor mazé manúic íbattú temiz ó foribó. Yáni sina foribó, buzó foribó. Tóile akol loi temiz loi ki? Gura gura fuain balek no, hítarattú kessú akol óiye, lekin temiz no aijjó. Sair lombor mazé manúic íbattú niyot gorá foribó. Ende uzu banai zon goi niyot sára, hodún ulama ókkole hodún uzu ói zagói íba. Kiyólla? Nuwazor agottú uzu banai de hétolla. Tobe nuwazor agottú uzu banaile niyot sára íba to hámaha nuwazolla niyot. Íba to dire dire niyot gorá no forer. Gale hó niyot gorá no forer, hóde íba niyot sóiyi. Lakin ar hodún ulama ókkole hóde hámaha niyot gorá foribó, ze okto tobe ok, hámaha niyot gorá forer, walau dile dile óile nuwaz foribálla tui uzu banao de yián. Toi héndilla corot ólor bútore faní fak ó foribó, nafak óile no óibo. Héndilla corot ólor bútore bala zure honíkkattú faní loi de héndilla gosob gorí loi de héndilla no fán. Arekkán corotor mazé ektelaf asé. Ki corot? Bismillah. Hodún ulama ókkole hóde, aksar ulama ókkole hóde bismillah corot. Ar hodún ulama ókkole hoóde bismillah corot no. Toi corot de corot no kiyólla? Hoóde Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, "لا صلاة لمن لا وضوء له." Hoóde ze niki uzu sára nuwas foijje, hítalla nuwas íba sóiyi no. "ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه." Ze niki uzur mazé bismillah no hoó, tar uzu sóiyi no. E hádis íba to hodún ulama ókkole, aksar ulama ókkole corot banai. Corot óiyaré hoóde, uzu banaile uzu sóiyi no. Hé zomana héndilla hotá loiyaré, e zomanar mazé hodún ulama ókkole hoóde, tarar bútore uzu banaile uzu híba sóiyi no. Añí hoiddé no, saiyó aijjó hotár mazé baki asé. Baki ta asé, yíanor age to hoijja noiddo, baki asé aijjó. Tarar mazé uzu banaile kiyólla sóiyi no de? Hoóde bismillah keéngorí hoibá? En hoi sóiyi no. Toi hotát baki asé de yían ki? Tarar mazé uzu banaile uzu sóiyi. Kiyólla sóiyi de? Bismillah hoi fare no, tarar mazé bismillah hoi fare. Keéngorí hoibó? Dile dile hoibó, dile bismillah. Hámaha gal kúli hoi faribó niki bismillah? Dile dile bismillah hoile sóiyi. Ehón toban alem ókkol zine fotowa diye tarar mazé bismillah. Híyan tarattu mumkin gurfa tinna sairgua beci asé, moksala asé, barmikka. Hín añárattu nai, añárattu uggúa duwa gurfa beci tu beci. Baade ola, baade tarar bútore moksala di diyo, tóile añára beci dukkót fori zaiyum. Toban tara hoóde yían Arobi hotá fasih. Arobi hoóde tahara. Tahara mani fak, saf, sutara ói zon goi. Hétolla Arobi ókkole tahara hoitó, añára hoitó tara. Añárar e zobanot. Toban oinno decór mazé tara buli no hoó. Bal hoóde uggúa manúic entú sofar gora diye dóri Pakistanor mazé besar nadi entú loi diye musafer hodún feçor mazé gurun gaçun gore de besar nadi entú loi diye Pakistan giyé. Héçe zaiyóre sasaye istekbal goijjé, górot loi zaiyé. Sasare hoódde, tuáñra tara hoçé, tarar mazé erfo uggúa asé tara háto. Tuáñra tara hoçé en hoilé sasaye hoódde, túro tóre etolla na sofar gora zaiyé de. Íte besar nadi gúri gúri roiyé. Tuáñra tara hoçé, tuáñra tara hoçé, íte tái no fare besar nadi, faldar tara hoçé, tara hoçé. Ahírot faiyé de manúic íbar hajot ki óiye de yían. Tóile tara yían asolor mazé tahara. Almuhim, bismillah mazé ikhtilaf, aksar ulama ókkole hoóde corot, ar hodún ulama ókkole hoóde corot no, añáttu corot hoóde yían fosón lage. Corot hoóde yían fosón lage, zeçé mone hoó eçé tuñí uzu banai faribá, hatta zodi tarar mazé óile edda bismillah hoi fare, dile dile hoibá deri. Tayyib. Yá uzur sunnot ki? Uzur foroz loi, uzur corot loi, baki uzur sunnot. Uzur mazé hodún sunnot ókkol asé, foila sunnot miswak. لولا أن أشق على أمتي. Añár ummotor uore zodi hoctho no óito, mocakkot no óito, duk no óito, añí fottí uzuye uzuye miswak goríballa amor goittám. Kiyólla? Miswake galore bac saf gorí féla, tuñí uzu banaiyóre Allar muúntu aiyóre kerat foribá, zikir foribá, telawot goríba, Allar loi hotá hoibá tuñí. Te suñça hái aiccé de óile kene biyala? Zodi aré hálal ciccín, roón odda fiñas, nuwasor age no háiballa Rosul sallallahu alaihi wasallamor amor. Nuwasor age fiñas no háiba, roón no háiba. Ar háiyo de óile gom gorí saf gorí félaiba. Kiyólla galottú bac uçé, فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه الناس. Hoóde fírista ókkole aziyot fa, ze cizottú niki insane aziyot fa. Tóile foila córot miswak. Dui lombor mazé uzu sunnot, át duniyan foila, ilen átor gírafan, foila gírafan, tin moto dui felon uzur age. Tóile sunnot. Tin lombor mazé uzu sunnotor bútore kuli, nakor faní, iín didi tertibor sáte zon. Sair lombor sunnotor mazé darit bútore bútore faní golaibálla buliyaré sai zon, óolor bútore bútore sai zon. Fañs lomboror bútore den áte age denore estemal goron, sawan den át, den théng. Só lomboror mazé ek mottor dóre tuáñr uore wajib gusól goron, tuñí ek mottor tuáñra bec goron, dui mottor goron, tin mottor goron, iín óilde sunnot óolor bútore. Tóile ehón uzur kessú ham fúrai giyói. Ehón añára cúndor gorí uzu banai. Rosul sallallahu alaihi wasallame keéngorí uzu banai? Añárar nobi foóila cúrur mazé hoódde hondilla, honó uggúa manúic gúmottú uiththé, hás gorí ratiyar gúmottú, moókor mazé át dibar agottú át dúi felaiyó, át nodúiyaré zodi moókot diyó de óile moókor faní beggún félai diyó. Tóile age át dúi felaiba, hás gorí raitor gúm. Rosul sallallahu alaihi wasallamor amor. Ar héyal goijjó, ek moók faní loiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam uzu banaitó de, كان يتوضأ بالمد. Ek moókor faní, yani ek mut. Mud mani ek mut. Duniya át diyaré bóraiya faní loi de ibá loi guñça uzu banai fúrai felaitó. ويغتسل بالصاع. Héndilla sair mut faní di gusól gorí felai faitto. Keéngorí faitto ín? Tuñí héyal goró, keéngorí faitto, óite fare tuñí faribá. Moókot zettó niki age át dúi fela, baade moókot faní táke, moókor bútore át diyaré ekkána ekkána neelai bizai bizai, ekkána ekkána bizai bizai, bicí faníre hefazot goittó. Tóile ehón age át dúi yián dúi felon, foóila gira fán. Tin mottó cúrur mazé bismillah foron, kiyólla ín tortib age hoó zaiye, sunnot, wajib, foroz, ín ar nohói, ehón uzu banaiba na. Tóile tin mottó át dúilam. Át dúi felai baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis riwayat gorédde Hozorot Usman ibn Affan, Hozorot Ali ibn Abi Talib, Hozorot Humran maula Usman hoódde, faní loi, ثم استنشق واستنثر. Yani, faní loiye, ek mut faní loiye, galor mazé hodún diye, kuli goijjé, ar kessú rakí diye, kuli félai diye, baade nakot diye. Añárar uzu ibá sóiyi no. Baz nozoror mazé ehón ki goittám? Dóro de ín. Endilla gorí banaiye, ói Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla gorí banaiye. Tóile ek mut faní galot diye, kuli gorí félai, baade nakot diye. Baade ar mottó, dui mottó galot di, galor ín saf gorí félai, baade nakot diye. Ar mottó galor ín saf gorí félai, hé faní baki asé de ín nakot diye. Ibá uggúa torika. Ar uggúa torika zibá niki bosór tiyá añára uzu banai. Age gal di, dhan dhan, galot tún félai di, baade nakot di. Ibá yó sóiyi. No dhoraiyó, alhamdulillah, añárar ibá sóiyi asé. Lakin ubá hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame banail. Sahabaye de asé riwayot goijjé de, beci sahaba ókkole. Bale uggúa ekkán bosharot asé, uzur tortib ibár, bosharot yián muúntu aibó. Tóile uggúa torika dekí, galot don, galor ín fúrai baade nakot don, ibá dunú ek mottó. Ar uggúa torika dekí, age galor mazé ek mottó, dui mottó, tin mottó di félai, baade nakor mazé ek mottó, dui mottó, tin mottó. Kuli goríbar cómot golgola gorón, illa manúic ibá ruza raikké de óile. Nakor mazé ká, hoóde nakor mazé faní beci uore faní ba, illa hoóde manúic ibáttu biyaram asé de óile, kessúttu matá gúrani ai zagói kuare, kessúttu thándi ói zagói. Há, foóila foóila niyot gorí ba goríbar cómot hoto zon to hoto dhilla biyaram ói, lekin cóo fore. Kiyólla biyaram fán lage de, hoói faron de biyaram de no, biyaram fán lage de. Kiyólla, hoóde cóitanolla hár insanor jismor mazé gór asé. Cóitanolla zaga asé. Hoçé, e nakor uottú ziyán niki háddhi asé, dunú sukor dormiyane háddhi asé, yián ede cóitanor zaga. Cóitanor arcó yián, insanor jismor bútore. Hétolla cóitan ókkole zeddé niki tará filim kartun ól bana, filim ól bana, Garandezar uggúa banail, ek zomanar mazé boli uggúa banail. Boli híba duniyadari báñgi féla. E boli hítar bútore táke de, botol ziba asé de, lar hoçé táke, ó ziyót nakor táke, cóitan de tolla ba. Cóitanor zaga barabor gorí diye. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde yián cóitanor zaga. Faní zodi niki taniba há dai, eçé foóñsibo ki tar gór báñgi zaibo ói. Híte tuáñre hoddin aziyot dibo, ar din hélla gór no báñgifan, tuáñre há dai fiçibo. Lekin toóu fiça háiyore, cóiyore, héndilla sóiyi gorí uzu banaiyé de óile lafot daiba. Kiyá lafot daiba? Nuwasor mazé tuáñre cóitane tok gúrai lari no faribo. Kiyólla? Hítar gór tor báñgi félaite gór uzu goitte goitte tuáñr nuwas fúrai zaibo. Lekin tar góror mazé faní no foóñse, tai aramot asé de óile ká. Tuñí nuwaz cúru goríba, hítar ham óite cúru goríba. Tóile yián hítar gór, yián báñgi di faré óile yián tuáñlla kamiyabi. Tóile nakot faní dilam, baade muk dúilam. Muk dúa hoóde من منابت الشعر, hoóde osol maincór matár mazé sul uçé de zaga ziyán niki asé kualor uottú. Zattú sul nái, ítattú guñça matá dúi felon no. Sur uçé de zaga, tobi'i zaga yián. Héntulóti muk yián kamil dúi felon. Hóde muk dúibar fúañti fúañti daríttú guná hátá fori zagói, darí nai de darí hontú foribó honi fari. Tóile ekkán faida Allah bóle darí raikkó na. Ki faida? Muk dúibar cómot Allaye gunágin, hátagin fálai dibálla, tuáñlla ekkán, tuáñttú ekkán rasta táibo. Hom gorí óile raikkó na. Baade hom gorí rakíba, bec gorí rakíba, incá Allah. Ebbiyó no rakór dóre tuñí ebbiyó no rakíba. Toi hoódde uzu banaibar cómot ziyán cisot kíyal goríba. Al-maaki wal-idar. Muk dúibar cómot hoódde maaki edde idar. Maaki mani dunú sugór dormiyane nakor zibá niki uoror iren kualor nise, nakor uottú zahirot iren norom háddhi ói zagói kualor nise. Yiántu yá nakor dunú kultú ki táke, háddhir dunú kultú ekkán kul táke. Sugór bazaiya. Suk ibár nak loi bazaiya ze zagagán asé, yiánor mazé kul táke, yián cúndor gorí sáf gorí félaiba, kiyólla maincé yián gofolot gorí féla. Al-maaki, yiánore hoóde maaki. Wal-idar, idar hoóde dari beci asé, masalan, darir edde hanor zibá niki, hanor fulor agottú ziyán niki gura gori ekkán gusto asé yá, yiánor zaga duniyanor dormiyane dóla ziyán niki asé, yáni hanor edde darir dormiyane zaga ziyán asé, yiánore hoóde idar, hoóde yián hiyal goriba. Al-maaki wal-idar, muk dúi félaiye no, dhas dhas mari félaiye no, cúndor gori saiyóre. Tin motto dúa de eçe baáz maincé ek motto dúa lon no fa. Keéngorí? Tin motto dúa haré hoóde, honó cisot. Fura kamil tin motto dúa ibáre hoóde tin motto dúa. Dóro ekzone mukor mazé foila ek dók dúiye, ar ek motto faní di ar ek dók dúiye. Hoóde de dunúa mile ek motto dúiye de, dui motto no, ita to dui motto no. Híte buijjé de añáttu dui motto ói giyói. Dóro, yíañte sát diyé, yíañte sát diyé, baade ar kessú baki asé, yíañte kessú diyé, ar kessú baki asé. Tin motto diyé, ite muk dúiye, lekin hokkán zaga háli táke, ite aijja motto dá no. Toi yián muk dúilam tin motto. Muk dúi baade át duwon. Át dúile maincé ki goré ehón? Faik sairé de, direct át di de ki de? Múthore hémmikka gorí, kiyólla át to age dúi félaiye. Ool asé de átor ool, oolor de oolor fata, ilen girá fain age dúi félaiye de. Hétolla oolor girá loi dilen kingini fán dúi, yián golot. Át duibó de, ódode oolor matá lóti cúru, ila kingkinir uore fán. Tóile hiyal goijjó, endilla no buijjó de, halas añí age át dúi félai, ehón át dúa no foré, héndilla no buijjó. Min ruusil asabi, oolor matá lóti, ila kingkinir uore, kiyólla Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ín comkibó kiyamotor moidanor mazé, zattú niki bec comkaitó mone hoó, yián tar ektiyar. Tayyib, kingkini fán den át dúilam, baade baá át dúilam, tóile ehón át dúniyan furaiyé. Át dúniyan furai baade mosá gorim. Mosá keéngorí goijjóm? Faní ekkená gorí loi félai di, biza át asé dé, át to biza asé, biza loiyaré Rasul sallallahu alaihi wasallamor torika óiye dé, hoódde ze át niki foila kualor uottú loi di emmikka dúi accílam muk dúat. Tóile kualor uottú sulor zaga ziyán niki asé, sul lóti cúru gorón, matár suloré dóri direct uor mikká zon goi. Át di, duniya át di, fúan gorí, uor mikká sulor uottú zon goi, matá guñça mosá gorí felon ekkuare. Okku dórat át yián ekká tulí ar moto cíta uzu gorí no, hodúne hoto dhilla cíta maijjé besarar natín di, keén duk gorín, cére cére sulor cére cére golai diyo sa, hodé matár samot bazibálla, ite boñdor de matár samot bazibálla no, cíta no hóraf no óibálla. Tóile hén no goijjó, át zeén Rasul sallallahu alaihi wasallame dil. Hoódde át mubarak dil de hondilla, ool loiyaré den átor ool loi, baá átor ool loi, matár fúan mazé ófan. Ool loi, ool loi baijjé, ziyán niki buijjá oolor baade girá asé, girá de asé matár hanor uottú e dhákot de e dhákot. Tóile Rasul sallallahu alaihi wasallam hondilla gorí zubane sahaba ókkole añárálla nokol goré. Át ekkánor den dhákottu dilam, arekkán ban dhákottu dilam. Tóile ool loiyaré ool loi baijjé, girár ziyán niki átor fata asé, buijjá oolor baade, yián den átor yián den átor dhákot, baá átor yián baá átor dhákot, Rasul sallallahu alaihi wasallam endilla gorí dóri, direct uzu ilen ahéri fán loi zaito, muúntu loi cúru gorí ahéri fán. Eri no dito, sul ahéri furai baade, Ar moto uldha kamil de etu. Ile cúru fan. Yiánori musibot. Besar maze cita mariyóre ekká aci amot ekká aile, keén ói zaibo iín? Toi ki gore? Loi zai, ahéri fan loi zai, át loi fela. Loi fela amot aní. Amot ainne to ziyán age fúñsi giyé, ziyán fúñsi aiccé de. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hikmot óiye de, fuan kamil loi zaiyéne, ar moto ainle keén ói zagói? Sul tul beggún uor mikká ói zagói. Fisori no de asé lotfa. Tóile hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor maksod ekkilla hondilla, fuan zeén loi zaiye ahéri fan, hé dorar maze ódode fuan tamaman muúm mikká aizon de. Tobe yar baade ki? Hóde buijjá ól, cóñço ól. Uggwá buijjá ól, buijjá ólor dháke asé de baki loijjá ól. Mane, tóile buijjáre hanor uoror fittán lagai diba, hoicca uore de asé hanor bútore gólai diba. Rosul sallallahu alaihi, amot noiya faní lon no fore, foila faní mosá goriba lage de, hín loi ói giyói. Te hanor maze, hanor bútore hoicca uore gólai diba, buijjá uore ki goriba? Hanor fiddin yián uorttú fakka raiba, ó hoicca uore bútore de asé, saf gori felaibo, bútore ki ki asé de yián, Rosul sallallahu alaihi wasallam illa gori goijjé. Héçe geñthi fusón, goddana fusón, zorurot no, corot no, sunnot no, nobir ham no. Honókiye to adot giyé de óile alok hotá asé. Lekin ín wuzur sunnot buli hoiyaré no, wuzur sunnot no, wuzur ham no. Geñthi goddana hín fusíballa. Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla muúm tulle de cúru gorí ahéri fan zai, ahéri to ar moto muúm mikká agiyói. Eçe ar uggwá riwayot asé de hondilla, hóde ek moto Rosul sallallahu alaihi wasallam fisóttu cúru goijjé. Ó íba yó sóiyi riwayot. Fisóttu cúru goijjé, ile muúm mikká fan aiccé, ódde eri no de, direct ódde fissá giyé goi ar moto. Tóile muúntu cúru gorán yián galibi sunnot. Fisóttu honókiye cúru goitté saiyé de óile aiyé fare, lakin muúntu cúru gorán galibi sunnot. Rosul sallallahu alaihi wasallam hámica héndilla gorí. Tóile mosá furaiyé ni, tóile yá théng duwon. En hodún riwayat sabut óiye de, Rosul sallallahu alaihi wasallam e théng duiye, ar hodún riwayator maze théngor maze fanír cetka maijjé. Keén uzu bana, hóde beggún duiye, théngor maze fanír cetka maijjé. Tóile sóiyi ni ela? Yiánor maze dunú hádis sóiyi. Te ulama ókkole zoma gorí hoódde, zibá niki uzu cúru goré de uzu asé. Zibá asasi uzu. Manúic uggúa uzu báñgi, baáre zaiyé, ar uzu báñge de honó ham goijjé, tóile manúic ibáttu ki gorá forer ehón? Uzu bana forer. Asasi cúru zibá niki uzu asé, uzu ibár maze Rosul sallallahu alaihi wasallame kodom mubarok dúil. Zeén niki át duibár cómot oñlor cére cére faní foóñse né saá foré, héndilla théng duibár cómot oñlor cére cére faní foóñse né saá foré. Ar ekkán ciz, nahor bútore saf goríbar cómot zodi bañt don, thénor oñlor cére cére saf goríbar cómot zodi bañtor át don, thénor tola saf goríbar cómot zodi bañt don, kiyólla, hósora saf goríbar cómot bañt bála hamor maze denat. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame asas uzu zibá niki asé ibár maze kodom mubarok kamil dúi felaiye. Lekin ar uggúa tojdidi uzu asé, yáni ar uggúa uzu asé, to añí tojdid gorí de. Uzu no báñge, uzu no banaile de ar no asé, yáni uzu asé de tolla. Te uzur uore uzu banan ibá tojdid. Hó tojdidor maze Rosul sallallahu alaihi wasallame kodom mubarok maze faní citka maijje, yáni sóiyi. Tayyib, Rosul sallallahu alaihi wasallame théng duwé de, eçé diyan císor dhor lager añáráre. Ekkanot hoódde ويل للأعقاب من النار, ar ekkanot hoódde ويل للعراقيب من النار. Aqab de araqib ki forok? Aqab mani for muri. For muri saiyó, uzu banaibar cómot faní faik kuliyaré di no félaiye, dúre deri noiddo. For muri, hoódde beci manúic jahannamot giyé for murir maze faní no foriyaré. Tóile ويل للأعقاب من النار. Araqib mani ki? Insanor thénor uottú zodi kodom asé, thénor fata asé, uottú uor mikká uçíle, sur gira uggúa nai. Sur gira ók, giros gira ók, ze gira óibo, guna óibo, óibo gira nai. Tóile gira íbar baade ya bon nolattú uçér goi gira no, dhákottu arekkán nola nai, fatol nola. Tóile sur girar ekkule thénor fisóttu ziyán niki fatol sam asé, dunú nolar dormiyane ziyán niki fatol sam asé, yíanor maze maincé ehtimam no goré. Hétolla yíanoré hoóde urqub. ويل للعراقيب من النار. Foor mulir uore fatol sam dunú nolar dormiyane surgirar fúañ zaga yíanore hoóde urkub. Hoóde yían sai dekkó, e diniyan zagaye maincóre jahanname loiza. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor uzu bana furaiyé. Uzu banai baade asmanor ikká soón. Sunnot Rosul sallallahu alaihi wasallam héndilla saito, saiyóre ki hoito? أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Tóile e duwa Rosul sallallahu alaihi wasallam forito. Ar ekkán zaid forito, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. E duwa forile jonnotor dorza ól kúla za manúic ibálla. Foóila eggúa torika hoóilam de uzu banar ibár mazé uzu banai dui rakát nomaz forile honó kiyólla hotá no hoó. Uzu sunnot beci zorurot. Jonnot to oinnálla. Lekin wajib no. Uzu banaiyé dui rakát nomaz foron, inore hoóde uzu sunnot. Hoóde honó uggúa maincé dui rakát nomaz foijjé de óile, nizor nofsó loi nize baade hotá no hoó, yáni mon honó mikká no za, Allar muúntu tiyari. Tóile manúic ibá jonnotor dorza ól beggúlune matá, manúic ibáre Allah tabaraka wa taala jonnotor mazé dahil goráibo biiznillah. Uzu banaibar cómot faní háñde esraf gorón, yián fosón no. Bel nobiye hoódde honó uggúa manúic doriyar háñsat boi uzu banadde óile híte de esraf no goijjó. Doriyar háñsar mazé uzu banaile faní no doriyat foredde no. Toi esraf no goijjó. Ar uggúa hádisor mazé hoódde, إن للوضوء شيطانا. Hoóde uzur mazé uggúa cóitan asé, íbar nam al-walahan. E walahan íte ki goré? Maincóre uzur mazé mocgul gorí féla. Ki goijjí, ki no gorí, tóile tuáñra hítar cóitanottú hári deikkó, basi deikkó. Toi ehón ar uzu banaiyó giyói. Baki مسح على الخفين. Ziín niki moza asé, samor moza asé, lekin ehón ende kúndarar moza fine de óile keén óibo, yá ói fare. Baaz be ende hoóde no, mosá gorí fare de, thenor mazé mosá gorí fare de, samor ar ziín niki asé, samor asé, e samor moza ó foribó, behais honó kessú urile thenor mazé no fore fán, no baze fán. Kaannama manúic íba zuta finné fán. Uottú faní goille gaar mazé no fore fán, thenot no fore fán. No, in tuáñra hoiyé hone kaida íba, corot íba Rosul sallallahu alaihi wasallame no de. Tóile ze niki uzu banaiyé, niyot gorí are moza finné, to mozar uore mosá goitté saádde óile fare, lekin ekkán ciz héyal goijjó, honnán? Baaz maincé uzu bana. Uzu banaiyé de, kamil banaiyé, den then dúi félai baade moza gólai diyé. Ita aijjó ban then no dú. Tóile itar uzu aijjó kamil óiye né? Ban then dúi félai baade itar uzu kamil óibo de. Tóile ban then dúi félai baade bañdor yián diyé sóiyi, lekin den átor yián to sóiyi no. Tóile hétolla den átor yián, bañdor yián uzu kamil banai félai baade diyó, yián óiye de sunnot. Tóile yar baade tuáñr fúañti aite bilen uzu báñge fán. Uzu báñgile de cúru thaim. Faraillalla ek din ek rait, musafirolla tin din tin rait. Zendilla moza óibo goi, Rosul sallallahu alaihi wasallame ruksot diyé. Tóile iín uzur. Tóile yar baade arekkán loi, janabotor gosul. Hoto fuainde, yáni, hodún maincé añára eçe córmaiyen hoi nohó. Hodún ciz córmaileyó, lekin toó hoi zagói fore. Allattú nora córmade honókiye nái, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú nora córmade honókiye nái. Hétolla añárar góror mazé fuain, gura fuain baleg óibar okto ói zargói, tarare kessú din cíka fore. Ar zer fuain baleg óibar okto aiyé, tarare kessú cíka fore. Tóile ítara córome nohó, hoto zonor de ehtelam ói giyé goi. Tóile de táki héddurot nomaz fori felaiyé, hédduror mazé soli giyé goi. Hoçé hoçé giyé Kuran fori felaiyé, ín gorí nofare. Íte hoódde beça félai asté na, gorí nofare, añí gorí felaiyí. Córome hoi nofarir, enne óile soli zaigói. Hoto zon modarasat giyé, hoto dhilla hamol ói giyé goi. Tóile almuhim, janabotor mazé sawan zamailla ók, bouwalla ók, ar gúmor mazé ehtelam óiye de ók, tóile Au háiz wala maiyafua háizottú fak óiye de ók. Nefas wala, háiz wala maiyafua fak óiye de óile, tóile kamil zibá niki gusól asé, hondilla gusól? Hoódde age uzu banai felon, át duiniyan dúi felon, kuli gorí felon, nakot faní don, muk dúon, át dúon, den át baá át dúon, baade háñde faní zafon. Faní zafai baade ṭhen dúi felon, tóile manúic ibáttu yala kamil, ibá gusól kamil ói giyé. Toh gusól kamil ói nuáz fori faribó né? Tóile yiánor mazé hélaf asé. Hélaf asé de, ehón muúntu aró bicí gorí loiyum, ziín niki uzu hon hamor mazé báñge. Lekin hélaf yián age loi félai na. Hélaf yián asé mani ki, hoódde manúic híbaye zodi corom zagar mazé át diyé de óile uzu báñgi zaibó né? Toban Rosul sallallahu alaihi wasallame uzu banaibár age janabotor gusolor mazé age sáf gorí félaito. Faní honó zagat baijjé de óile sáf gorí félaito, age izzotor zaga sáf gorí félaito. Héçe kessú nái fán. Sáf gorí félai, baade uzu banaito, baade gusól goitto. Tóile ehón honó uggwá maincé héndilla kamil gusól goijjé de óile, gusól gorí baade nuáz foitto saá de óile, Kuran foitto saá de óile fare né, náki ibáttu hámaha uzu bana fore? Tobe yiánolla bóliyaré duiyán cisor mazé aiyé. Ekkán cis de, honó uggwá maincé corom zagar mazé át diyé de óile uzu báñgi zaibó né? Aksar ulama ókkole hoódde uzu báñgi zaibó. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot formadde, "من مس ذكره فليتوضأ." Honó zone corom zaga dóijje de óile uzu bano. Sawa morotfua ók, au zerfua ók, uzu bano. Kiyólla? Hoódde hodún ulama ókkole dórile insanottú cáhwot lore. Ar hodún ulama ókkole hoódde cáhwot lorok, hoódde no lorok. Yián amor. Yián attú fosón lage. Lorok, no lorok. Yián amor Rosul sallallahu alaihi wasallam. "من مس ذكره فليتوضأ." Ar hodún ulama ókkole hoódde no, corom zaga dóille uzu no báñge. Uzu no báñge de dolil hoçé? Toban hádis zibá foila hoilam ibá sóiyi hádis. Buhári Córifot, Muslim Córifot sóiyi. Lekin ar uggwá hoódde ibáyó sóiyi. Lekin hodún ulama ókkole sóiyi no buli hoó, jumhur ulamaye, hodún ulama ókkole sóiyi buli hoó. Hádis Tirmizir mazé uggwá maincé hoódde, "Ya Rasulallah, añáttu ahyanan bout dhílla lage añár gaar mazé, añáttu hámaha atikká atikká utaile dóra fore. Dóille añár uzu báñgi zaibó né?" Hoódde, "وهل هو إلا بضعة منك؟" Át dóille honó uzu, tuáñr át tuñí dóille honó uzu báñgibo né? Hoódde no báñgibo. Hoódde eddhílla ar. Kiyólla uzu báñgito? Tóile yiánor zoriya ektilaf ói giyé. Hodún ulama ókkole hoódde uzu báñgi zaibó, ar hodún ulama ókkole hoódde uzu no báñge. Tó uzu báñge, uzu no báñge, beci zettá naki ektilaf ói giyé. Hoódde ekdin ekkán zagat uggwá manúic, burá mikká manúic, ibá alem, ibá Hanafi, ar uggwá manúic hoccá fua, ibá Cafi'i, tará dunúzone hoijja diyé masail olla. Ibá yó hoódde añár mozhab sóiyi, ibá yó hoódde añár mozhab sóiyi. E hoijja dite dite binna loti re, burá wa tó buddí wala manúic, hoijjare lamba gorí fela, lamba gorí fela, zuro nuwas gole fán. Hoijjare lamba gorí te gorí te duijja ói. Duijja ói era hoódde zuro nuwas fori. Tó zuro nuwas foille imam honna bonibo? Hámaha burá wa boc zibá asé ibá. Hé zobanar mazé findó de eram. E zobanat añára eram findi de, ítara lebas táke. Tóile manúic ibá niyot banibar age tó át gola diye. Honó zagat át gola diye dóro na. Át gola diye ite hoccá bái hoódde, "Ya Cék, ín ki nuwas fora?" En hoódde ibi. Toban ubar mozhab mazé uzu no báñge. Tó át gola di baade nerai Allahu Akbar. Uite dai ói. Zer háliga nuwas foijje. Nuwas zette naki háliga foijje, nuwas baade hoódde, "Tuñí añár loi munazara goittó aiccó de, tuñí dini masala buzó né? Tuñí cíyar dilla ki háliga ká nuwas foijjó, jamaat nuwas no fori, besar no di hoçi giyói. Ar no fare, munazarat gorí ar no fare. Ibá en goijjé de ham yián kiyólla, ítara hoçaibálla no fare de, ítara hoçai de. Ham yián goijjé de, ítara kub maribálla dóro gorí." Tóile al muhim, ehón hodún hoódde uzu báñge ar hodún hoódde uzu no báñge. Lekin tarif sai hádis dunúa. Tarif sai de óile, zibá uzu no báñge buli hoó tarif híba age. Yáni foila foila Islamot córab edde hái faitto. Foila foila Islamot nuwas foitto aile, tui hoçé zaili, háilla, hontú aiccós, hotá yó hoói de, añára hotá yó hoitam, nuwas foittam. Foila Islamot ehón hotá hoile nuwas foribo né? Nuwas fori faribo né? Hotá hoi no faribo. Tóile ibá tarif sai de óile hádis sóiyi de sóhih, lekin ibá age. Tóile ehón yián batil ói giyé, cancel ói giyé. Hádis fisór ibáye foilare batil gorí félaiye. Honó uggwá maincé corom zaga dóijje de óile uzu báñgi giyói. Sawa cáhwatolla ók, cáhwatolla no ók, zendilla óibo goi, manúic ibár uzu báñgi giyé goi, wallahu a'lam, yián añáttu fosón lage. Héndilla uzu báñgon, fecáf gorón, héndilla boiyar báiron, héndilla bor báre zon, iín beggúne uzu báñgi féla. Taban, hodún ciz asé de ín tafsil dakik. Tafsil dakik mani, fecáf goré de zagattú zedún ciz báiro, beggúne uzu báñgi féla. Zeto dhoilla ciz báiro. Tóile beggúne uzu báñgi féla. Tóile ehón maiyafuain endilla háiz óileyo, nifas óileyo, húnzari óileyo, uzu báñgi féla. Tóile yar baade iín loiyaré honó ektilaf nái. Ektilaf óile eggúa giyói honnúar corom zaga dóri de. Ehón areggúa asé gúm loiyaré. Tóile gúmor mazé yó bicí ektilaf ói giyói. Hodún sáhaba ókkole hoódde añára mosjidor mazé gúm zai felaitám. Ar hodún sáhaba ókkole hoódde gúm zaile uzu báñgi giyói. Tóile ulama ókkole zoma gorí hoódde hondilla, honó zone boiyaré gúm zaiyé de ódin cúndor gorí boiccé. Boiyar zaibálla honór zaga nái, honór rasta nái, cúndor gorí boi boi gúm zaiyé de ódin, gúmo fatol de ódin, manúic ibár uzu no báñge. Honó zone lamba gúm zaiyé de óile, dóro-moro gúm zaiyé de óile, okkuare gúm haçe de óile, lamba ói neçi, manúic ibár uzu báñgi giyói. Kiyólla? Gúm zaiyé de hélla uzu báñgi giyói. Arekkán ciz uzu báñge náki no báñge, hoódde uñçór gusto háile. Uñçór gusto háile hodún ulama ókkole hoódde uzu báñgi zagói. Jumhurul ulamaye hoódde uzu no báñge. Añáttu fosón lage de, wallahu a'lam, uzu no báñge. Hámaha añáre asé buli no hoiyúm. Uzu no báñge, en hoilé óti fare hodún manúic kúci óibo. Kiyólla ruzar mazé besara nai de, sombusa ekkán hái motto óile duror mazé amot uzu banai za fore. Hoódde uñçór gusto asé de tolla. Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu age fusár loil de, "Ya Rasulallah, uñçór gusto háile uzu banaiyum né?" "Ó, uzu banaiyum." "Sóolor gusto háile uzu banaiyum né?" "Ó, uzu banaiyum." Fisé fusár loi erar, hoó de sóolor mazé uzu no banaiyum, uñçór mazé uzu banaiyum. Tóile Hozorot Jabir radiyallahu anhu tañí hoó de, "كان آخر الأمرين ترك الوضوء مما مست النار." Hoó de age añáráre Rosul sallallahu alaihi wasallam amor goijjíl de, zedún raindá ciz asé, fagaiya ciz asé, decir mazé diyé, raindé fagaiyé, fagaiya gusto háile uzu báñgi giyé goi, en hoóil añáráre. Lekin Islamor mazé fisóttu aiyóre ruksot óiye. Tóile ki hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallame? Ar uzu no banaiyó. Zedún dhilla raindá hába hoógoi. Tóile uñçór gusto yó raindá náki raindá no? Raindá. Tóile uñçór gusto yó raindá gusto, hétolla bóliyaré. Añí buzír de, wallahu a'lam. Jamahirul ulamaye hoó de hondilla, uzu híba no báñge. Lekin hodún ulama ókkole hoó de, Imam Ahmad bin Hambal hoó de uzu báñgi giyói, ar honó uggwá maincóttu yián fosón lage de óile yián bála. Toi ibá ar hodún ikhtilafi masala ókkol asé de, ki ikhtilafi masala buli hoilé, honó uggwá maincóttu hún bairi, au hoo goijjé, au nakottú lou aiccé. Tóile hodún ulama ókkole hoó de uzu báñgi, ar hodún ulama ókkole hoó de uzu no báñge. Uzu báñgi ói, uzu no báñge, ikhtilaf. Ikhtilaf de kiyólla, ek din uggwá sahabi Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic ibáre fara dibálla háris di. Rosul sallallahu alaihi wasallam óti sahaba ókkol beggún óti hóran ói giyói, rait ói giyói goi, hoó de añára zodi yót gúm zai de óile moidanor mazé honó ducmon ailé ká, hoó de hone raitta añáráre herasot goríba, fara hone diba? Duwá sahabiye hoó de, "Ya Rasulallah, añára hemayot gorí. Añára hemayot gorí," buli hoiyé, "añára saiyum, añára seton táikkum." Te dunúzone hoó de, "Añára dunúzone seton tákile gom no óibo?" Tóile rait borat gorí. Foila ekzone eddók loiyé, ar ekzone ar eddók loibo deri. Tóile uba gúm zai ibá raitor eddók seton. Te nuwazor niyot baindé, kafer uggwá edikké tir ekkán maijjé dhuwát foijjé. Tir yián nelai félai diyé, ózun nuwaz forat táki. Rosul sallallahu alaihi wasallam inkar no goré. Nuwaz forat yián dóri lou nelere nelai ózun nuwaz forat táki. Abar maijjé tir arekkán dhuwát goilló, yián nelai félai diyé. Lou neler, yián dóri ózun nuwaz forat táki. Ar motto maijjé tir. Tui no loros nen hoiyóre. Dóro gorí maijjé motto maijjé. Yián duk gorí neelai, neelai óde félai di, te nuwas báñgiyóre manúic uore mate di. Manúic uore hoódde ar uggúa killí be, añáre agolli dige matai no de, tuáñr engori hon bair ór. Hoódde añí eggúa endilla sura cúru gorí dilam de, Kuranor mazé adá adi sura íba bon gorí félaibolla añáttu mone no hoó de. Ya Allah, ya boñl kela dile, sura cúru goríbar agottú eddurat boriyér. Age boñl kela kamel mukammal sai baade Kuran fora. Tóile tinan cis ektilaf, ziín niki zikir gora zar, húnor, nakor lowa loiyaré, au hogora loiyaré, lakin uzu banon bála beci. Xilafottu bair ói zagói, uzu banon yián bála beci. Arekkán cis asé honnán, hoóde honó uggúa maincé murda dúwaiye de bóli uzu báñge né. Endilla uggúa hádis asé, íba sóiyi no, háli hádis, ebbere beha hádis de, yáni batil hádis sóiyi no. Honó uggúa maincé, "من غسل ميتا فليغتسل." Hoóde honó uggúa maincé murdare dúwaile tuáñttu gusól gora foribó. "ومن حمل ميتا فليتوضأ." Íba hontú ainné honi fare hádis íba. Te murdare dúwaile gusól goraile uzu báñge né? Esú baba Cék bin Baz rahimahullah tañáre bujjarar hoódde, murdare gusól goraile uzu báñge yó no báñge yó. Báñge keéngorí, no báñge keéngorí? Hoódde murdar zodi aré zorurotolla bóli murdar córom zagar mazé át diya foijjé de óile saf goríbolla, manúic íbar uzu báñgi óiye de córom zagat át diyé de hétolla, honó murda dúwaiye de hétolla no. Tóile héndilla óiye de óile manúic íbar uzu báñgi. Lekin héndilla no de óile manúic íbar uzu no báñge. Tóile ehón uzur masail kessú furai giyé goi. Alhamdulillah. Tóile ehón ar nomazor hodún cis loi, age nomazor golot loi, sóiyigín háilla loibolla. Golot mani hodún golote nomaz bilkúl batil gorí féla. Ar hodún golot bála no de, yáni ham yián bála no de, nomaz sóiyi ó de. Bout golot ól fúniba ehón, tóile hodún sai. Age uzur golot loi. Ekkán digín háñdai uzu banaibar cómot kinkini bana, kinkini bana ekkán agor uor mikká no tulon. Yar baade uzu iín keéngorí dúibo de yián no cíkon. Yar baade uzu banade manúic íbaye uzur fozilot dan no buzón. Yar baade nomaz góror mazé foron honó uzur sára mosjidot no tái. Yar baade ar hodúne uzu, nomaz fore de uzu sára. Hása modarasar fuain. Modarasar mazé nomazor okto aile zama ói zagói, tarar mazé zama, uzu hánar mazé zama, direct dhan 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 gole goi, yián dasse bála no. Bála yián nomaz sóiyi de no uzu sára. Héndilla mosjidor mazé goliyaré dui rakát tahiyatul masjid no foron. Dui rakát tahiyatul masjid beci hók. Añárar hodún maincé cúkkurbar aiccé niki? Cúkkurbar aile hodún hoto ham gorí féla. Dóro manúic uggúa hútbar oktor mazé mosjidor mazé aiccé. Híbattú boibar age dui rakát nomaz fora foitto. Tahiyatul masjid dui rakát iín bitiror de age. Añára eçe hoóde fañs okto nomaz baade bitir no. Bitiror de age tahiyatul masjid. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam honó uggúa maincóre bitir goró buli hoi amor no goré. Lekin bitiror fozilot hoiyé. Tahiyatul masjid dui rakátolla nobi amor goijjé. Hútba bañiyóre hoóde manúicoré, nomaz mosjidor mazé goli boi giyói, hútba bañi hoóde manúic íbaré uçíyaré dui rakát nomaz foró. Amor goijjé náki amor no goré? Tóile fañs okto foroz baade tahiyatul masjid dui rakát baade bitir. Tóile dui rakát tahiyatul masjid iín no foré maincé aiyóre hoóde imame hútba forer hoóde direct boi zagói. Boile hútba uggúa furai giyói né, uçíyaré amor dóiya dui rakát nomaz foré. Kiyólla óibo iín ki goillá? Hoóde mosjidor mazé cúkkurbar dui rakát asé, iín dui rakát foijjé de, sunnot foijjé de, mosjidor mazé goillí. Ó bái, ibá bazar mazé mustamal ot besa no za de. Hodún cis kinile mustamal, estemal gorí besile besa za. Ar hodún cis mustamal ot kina no za. Iín ki goijjó tuñí? Awwal golot goijjó de mosjidor mazé gorí dui rakát nomaz no fori boiccó de, yián foila golot goijjó no. Yar baade lamba thaim, 10 minit, 15 minit táki hútba fúni, baade dusára hútba fúna fore de tuáñr uore wajib. Tuñí héçe uçíyaré cúndor gorí dui rakát nomaz foró. Tuáñlla nomaz oktor mazé sóiyi no. Ibá hútba fúna tuáñr uore wajib. Tóile foila golot goijjó, yar golot gorór. Tóile tuáñr ibá bazaror mazé mustamal ot besa no za de. Tóile almuhim, tahiyatul masjid. Yar baade honó uggúa manúic moidanor mazé nomaz forer, kiblaré cúndor gorí tuwai na, kibla hoi ken hoi no tuwan. Yar baade nomaz foribar cómot mazé, نويت أن أصلي لله تعالى أربع ركعات باتجاه الكعبة الشريفة Allahu Akbar. Tui kaáre hoóde cérik de, eçé kiyólla aiccí? Niyot zaga óiye de dilor mazé, gale hoón niyot yían bedat, yían sóiyi no. Yar baade قد قامت الصلاة hoilé أقامها الله hoón. Kamot hoiyé hoilé, لا إله إلا الله hoilé, حقا لا إله إلا الله hoón. E hontú enne honi fari. Yar baade nuwazor mazé sutura ektiyar no gorón. Iín golot ól, nuwazor ager golot ól. Sutura mani, añára nuwaz forir, sunnot forir, bác mane zattú zeét mone hoó forir no. Debalor hañsé, amudor fisé, debalor fisé, amudor fisé, sutura diyaré nuwaz foron. Sutura Rosul sallallahu alaihi wasallame dito. Yar baade jowal kúla rakón. Eçé nuwaz forer, eçé ita jowal hu ha gorer. Wallahi, ar hodún maincór jowalor mazé gana. E ganalla buli ar ekzon ókkole gana fúni mori giyói de. Keéngorí mori giyói? Kissá gán fúno na. Hondilla kissá? Bou aner daror mazé, háliga bou aner de, oinno maincé bou ainno ane de. Tóile rasta fura kemera loi tulaiya forer, hodún ode gari bu, bu, buriye diya forer. Tóile dabbab loiyaré ekzone dui hiru, macallah, iín ajib hiru ókkol, ekzone dabbab salar, ar ekzone dabbab ore boiyaré kemera loi tuler. Gari, dular gari yián, baccár gari tún aró boro óiye, rasta rasta tula no forer né? Tóile ei de cúndor goríyaré tuler de eçé, gari dabbab salati de suk hoigga gari rikka. Mundu sabba asé de honi fari. Zai sabba zettó niki laha maijje, fisóttu kemera loi tule dite uri giyói. Híte uri zai dhak gori laha mari fori giyói, foran mazé tar foran zargói halas. Íte yá foran tha mare diya. Hé noktot jowal ze hottú neli tar dhake foijje. Dabbab salati de thain báñgi giyói, híte lori no farer ar. Utara to gari wala wala ar hodún kiyal goijje, dabbab wala nai de yián, to dabbab wala jowal maijje. Jowal maijje de kiyólla tuáñra hoçé, en hoibálla wa. Marer, marer jowal in. E besar nati foran tha marer, jowal zettó niki maijje jaras ki diye, gana gin. E gana in fúni fúni mora. Tóile subhanallah, beci dukkór hotá, beci sintar hotá. Tóile ekkán, mosjidor mazé dakél óibar somot, mosjidot dakél óite duwa no foron. Neelibar somot neelite duwa no foron. Azanor baade aiccé, ilen kamot óban, e thaimot duwa magon hoiyaré, hé duwa, e oktot duwa no magon. Tóile nuwaz foribar somot mazé cuñçar bac uçón. Iín nuwazor age. Te nuwazor fúañti fúañti ká? Hóde nuwazolla cúndor ói saf sutára ói nuwaiyón. Kessúye ham gorér, bancari ham gorér, kessúye ki ki ham gorér, hoór suor loi aái zagói de hondilla bac uçé. Íte aigiyé, nuwazolla hodún alok saf sutára hoór no raké. Tóile héndilla sófore uzu no gorón, héndilla rofe yaden no gorón, foila riba hás takbiratul ihram durot mari de félon. Rofe yaden rin cis, muntu leim nuwaz forat. Héndilla ziba niki niyot bani moto dua asé, dua íba cúndor gori no foron. Héndilla alhamdu seder beder gori fori de félon. Héndilla duniyat sinar mazé no don. Héndilla sófor mazé háliga, háliga ekzone uggwá sóf bani boi tákon. Héndilla gal no laron, kerat foribar somot dile dile foron. Iín golot óla. Tomar hodún golot zeén niki hoiyé, hodún golot edde batil, ar hodún golot ende sóiyi no de. Héndilla hodún maincé Allahu Akbar cúndor gori no hon. Héndilla nuwaz foille hañde hemme hemme tákon. Dua di gori foron, héndilla dhuwa uggwá au dua dunuwa kúla raki don. Rosul sallallahu alaihi wasallame dhuwa iín guri dito hoi nuwaz foribar somot. Bol haça gonzi loi aizar goi, kessú hoto dhilla cis loi aizar goi. Ar hodúne hozor mazé ebadot goitte giyé de eçé, hé duror mazé eram o oror gán bicá di, cúndor gori ada eram nisoriya nase durot nuwaz fore. Dhuwa e dunuwa mokcuf rakón bála no. Héndilla nuwazor mazé, átor mazé, átor oñlor bútore oñl gola diyaré gira mari tákon. Toi iín nuwazor cúrut. Toi rukut ká? Dañra yián fuar no gorón. Añçur mazé át no don. Rukut duagín no magon. Rukut mazé zon, rukuttu uçón, rofa yaden no gorón. Yar baade rukuttu uçiyaré cúndor gori no tíyon. Sóidar mazé ká? Dua no magon. Nakor dá kual meçir mazé no bazon. Át din yiánoré cúndor gori meçir mazé bicái den, yián de asé golot. Yar baade Ar duniyar lamba gorí do, cédda namar no baze fán gorí don hoilé hañde, dendhékka bandhékka mitir mitir de feçái, maincór loi maramari don no. Théng diniya meçir uore tulí felon. Thénor on héramor ikká, kiblar ikká non. Yar morot fuainde nuwaz edde maiya fuainde nuwazor bútore forók asé, endilla buzon. Nuwazore deri gorí felon honó sabab sára. Nuwazor oktor mazé gúm zai tákon. Ín nuwazor oktor mazé sóidar oktor. Nuwaz baade ká, nuwaz baade zikir asé de, zikir gín no magon. Yar baade jama'i uggwá dua magon. Yar baade nuwaz baade salam uggwá zibá niki asé, ibálla de asé, sual asé. Nuwaz baade salam don, tuáñra honikka salam diyé de óile, bái, tuñí honikkare salam no diyó háli. Tuáñra honikka salam diyé de óile, musolman uggwá salam di ki, hoto firai diba. Lekin tuñí salam no diyó. Kiyólla yián sunnotor bútore no de etolla. Nuwazor baade salam don, ek zobanar mazé bála ham dekkíl, arek zobanar sunnot óigiyoi, arek zobanar mazé wajib foroz óigiyoi. Kiyólla endilla goitté goitté. Héndilla nuwazor baade sisol, yani mosjidor mazé hotá hon, hoijja don, uzor don, ín de asé bála no. Hodún hádis ól loi, abar nuwazor mazé uor mikká son, nisor mikká son, ín ó de asé sóiyi no. Nuwazor mazé sukkin bon gorí rakón, ala tul, ín ó de asé sóiyi no. Nuwazor mazé beci beci horkot goron, ín ó de asé sóiyi no. Ar hodún hádis loi, ze hádis ín sóiyi no, lekin mochúr hádis ín maincór háne háne. Ki? لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Hóde mosjidor jiranolla honó nuwaz nai, illa hámaha mosjidot fora foribo. Mosjidot foron nan bála, lekin hádis ibá sóiyi no. إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان. Honó manúic mosjidor mazé eke za za gorédde tuáñra suge deikkó de óile, manúic ibá mumin buli hoi gobá do. Yián ham sóiyi óiliyo dhilla mikká, lekin hádis ibá sóiyi no. Hádis ibá loi hoó forer Allah hodún Kuranot, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة. Hóde mumin bonda, híba yó mosjidor mazé aza goríbo de, mosjidor loiyóre elakot rakíbo de. Héndilla hóde mosjid saf goron, dari loiyóre, yiánor beci fozilot endilla buzon, yián sóiyi no. Mosjidor hosara yó hosara, góror hosara yó hosara, dari ín izzot asis, ín loi kiyólla mosjid saf goror, ín de asé bekodori ór. Tóile al muhim aziya golot hodún loilam, uzu loilam, uzur ahkam ín loilam, alhamdulillah, beci óiye. Sob masail de tálla buli nogole fán, behásura no fán. Aiyédde haftar mazé Allah toufik dile buzbare no, bicibare ó de zendilla niki añárar dorosar wokto asé bicibare. Nuwas foriyum incállah, kengori Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas foijjil, kengori Rosul sallallahu alaihi wasallame nuwas forail. Incállah Allah toufik dile aiyédde haftar mazé loiyum. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا